Saya perokok berat, sering sekali sakit tenggorokan, sariawan, dan biasanya kalau batuk suka lama sembuhnya. Saya juga sering olahraga, tapi biasanya cepat lelah, mungkin karena usia kali ya. Sejak minum air hidrogen dari Trifinity, hampir nggak pernah sakit tenggorokan, apalagi batuk atau sariawan. Tidur pun makin nyenyak, pas bangun lebih semangat. Saya rekomendasi botol Trifinity terutama untuk yang perokok berat seperti saya.